Taalaa ti, Kiilaa ye wo fo n ɲe. Bari ite maŋ Ala Taalaa batu wo ɲaama. Loo baŋ, n na kuwolu kumandi, batuwolu kumandi. Fo i nene wirdoo fanaŋ ke le. A ye subhanallahi, Allahu akbaru, la ilaha illallah, a ye kumandi. Subhanallahi, kuɲaate 33, 33. Alhamdulillahi rabbil alamina, 33, 33. Allahu akbaru, 33. A ye kumandi, a ko i ye naa, salatu ala nabi, Allahumma sallu, a ko i ye ali naa. Wo le naata a ko a ye jumaa le suutee ɲinnu kono? A ko hani, moo te ɲinnu fanalu kono, ŋa meŋ too loŋ. I ko a ye ka munta ite niŋ Ala Taalaa maŋ affaire soto, batoo fanaŋ na? I nene maŋ a jayi feŋ na. I ko wolu fanalu ye ali taa. A ko al iman fi qulub. Muŋ ne mu liimaaneyaa ti? A ko n nene Kiilaa ɲininkaa wo fanaŋ na, Kiilaa ko n ɲe ko al imanu bil qadar. I si liimaaniyaa Ala Taalaa la noo la. I si liimaaniyaa al kutubiya. I si liimaaniyaa ar rusulu, kiilaariyaa moolu la, wal malaikati, aniŋ malaayikoolu, wal kutubi, i ye soŋ ko Alkuraana mu tooɲaa le ti. I ye soŋ ko malaayikoolu sotota le. I ye soŋ ko kiilaariyaa moolu sotota le. I ye soŋ ko malaayikoolu sotota le. I ye soŋ ko Alkuraana mu tooɲaa le ti. I ye soŋ ko alikiyaama luŋo be soto la le. Kiilaa ye ɲiŋ ne fo, a ko wolu le mu liimaaniyaa ti. Wo to hani bii, loo ŋa wolu fanalu kumandi naŋ baŋ, i ye kitaaboolu landi, Linjiila, Furukaana, Jabuura. I ko a ye kitaabu kiliŋ sika jaŋ, ite ye i la baluwo ke meŋ na baŋ? A ko n ko nte maŋ feŋ suutee jaŋ, kaatu nte maŋ karaŋ muumee. I ye wo kitaaboolu tawuŋ, i ye wolu siti, i ye wolu landi. I ko a ye ka munta i maŋ feŋ loŋ wo le? I ye muru, i ye malaayikoolu londi. A ko a ye ko nte too duŋ, Jiburili ɲaa be tiliŋ daa la, Jiburili fondaa to, a be safeeriŋ jee, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jiburili ye a la kampa wuli kiniŋo taa, a be looriŋ, a ko a ye nte too duŋ, a ko a ye ŋa a moyi le i ka a fo i ye sakisa, i ka a fo i ye fate kandinkee, tiyo. Bari m maŋ a loŋ i maŋ i too faŋo loŋ. Jiburili ko a ye al kusranu, wala yu'arifu ala al malaikatu, ite maŋ malaayikoo loŋ. Bari bii i be a loŋ na de. Ar rusul, kiilaariyaa moolu 313, a ye wolu la nooroo jindi. A ko a ye ɲiŋ nooroo mu muŋ ne ti? A ko a ye wala yu'arifu bihi rusulu. Nte maŋ kiilaariyaa moo kiliŋ loŋ. Wa qad taqaddamat bihi saata. Wolu tambita jamaani le la. Wo ye a tara nte maŋ wuluu, nte maŋ wolu too loŋ. Fala rubbama mamnu'il kara, fala sawfa yubaju bil kara. A be daama kenseyaata ka a maŋ wolu loŋ. Jiburili ko a ye sila ali m batu. Ali saawante furoo fintindi. A ko ali a fintindi alayhi salam. Atelu fintita misilime keebaalu. I naata i ye salijiyo muta, mennu la saloolu ka muta, i la suŋolu ka muta, i la jakaboolu ka muta, wolu ye salijiyo muta, i naata loo saawante furoo. Wo tuma malaayikoolu ye a jakandi ɲiŋ bee la be kasankewo kono, ali maŋ hani salaama foloo. Ali ye a fintindi tuma meŋ na ali loota, alimaamoo ko butuŋ, saa ali saloo wulindi. Ali ko Allahu akbaru, alimaamoo taata loo saawante furoo kuŋ. Alimaamoo ko, Allahumma, Maari. Jiburili ko a ye naa ye muŋ ne joto ɲiŋ na kuwo to, i ka a kumandi muŋ ne la? Aniŋ i niŋ ɲiŋ maŋ kuu jote. Ala Taalaa niŋ ɲiŋ maŋ kuu jote. Wa taf'aluna ala quwwati min rabbu samai. Juriya ka min rabbul samai. Ɲiŋ ka buloo ku. Ɲiŋ ka saɲoo wulindi a la semboo la, saŋo daalaa mansoo kaŋ, Ala Taalaa ko ate niŋ ɲiŋ maŋ kuu soto de. A maŋ saloo ke a ɲaama, a maŋ suŋo ke a ɲaama, a maŋ jakaboo ke a ɲaama, a maŋ futuu, a maŋ sadaabo, a maŋ tuusi ke, a buka wiridi ke, a maŋ annabiyomoo loŋ, a maŋ kiilaariyaa moo loŋ, a maŋ malaayika loŋ. Ali ka Ala Taalaa kumandi ɲiŋ kuwo to ɲiŋ ne. Wolu be looriŋ ali ibunu Adama diŋolu. Wolu be a fo la Allahumma, Maariyo, akfir lahu, warhamhu, wasi' madkhalahu, wa akrim nuzulahu, wa alhiqhu bin nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ate Jibril naata ko butuŋ Mikaila, acca, ali muta. Soo feŋ a damee dimmaa, i be a bula la misilimoolu daa to. Allahumma akfir lahu, warhamhu, wasi' madkhalahu, wa akrim nuzulahu, wa alhiqhu bin nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I ye a bee kiliŋ kiliŋ muta ali daa to, a ka munta damee diŋo. Jibril ye a laa ɲoo kaŋ, a ko Mikaila ye ɲiŋ muta, wo kana futa a maa la kasankewo kono. Ɲiŋ muta. A niŋ wo tita kaatu a maŋ wolu loŋ. Ali ye a fo fo siiɲaa saba kamalita. Ali la naaniŋ jaŋo doroŋ ali ko salaamu aleykum. Malaayikoolu ye a kafu ɲoo ma. Mikayilu naa tiita. A ye a samba Ala Taalaa ye, a ko a ye ko, i ka i too kendoo le fo ɲiŋ to. Wo fele ti. Ala Taalaa ko a ye naati. Ala Taalaa ye a muta, mansoo ye a fayi. Wa ijarrada sey wa yaqulu lahu kun fayakunu. Mansoo ye a landi la reesoo kaŋ santo. A ko n too, wo maŋ ɲaŋ na maabee la ɲiŋ to. Ɲiŋ mu hali nuksate bi rukmi le ti. Ɲiŋ mu yankankati joŋo le ti. Nte too maŋ ɲaŋ na maabee la ɲiŋ na kasankewo kono. Ali a landi santo. I ye a landi santo, ate kenseŋo bi jee. Saawante furoo be kumboo la, biriŋ a la salidulaa. A be a fo la ko ali ye meŋ dii n na, i felenti i ye a taa de. Atelu ko ali ye meŋ dii n na sadaa ti, n naa sita kaburoo kono, a si n kiidee fata. I felenti i ye a taa de, i ye wo fanaŋ taa le de. Biriŋ ali be nte kuu kaŋ, ali ka sa, ali ka duwaalu meŋ karaŋ n ɲe, i ye i bee taa le de. Ali salita n ma, ali la saloo ye meŋ naati, neemoo meŋ naati, i fele ye wo samba de. Feŋ te nte bulu jaŋ, ali kana n samba. Saawante furoo be ɲiŋ fo la, ali maŋ a danku. Malaayikoolu bi naa, i be a fo la, satara ji al yawma mujalliya lam yara qattu jazman bi jazmihi ya makrunu fi darul fana. Ite faŋ marasamoo, ɲiŋ bankoo daa kono jaŋ. I fankata kuwo kuu la, fanka la, bii le mu n niŋ i ɲanta beŋ. I ye wo bee sika, atelu naata ali buloo duwa ali koto, ali ko hooli ye. Saayiŋ saloo lakurata le, a ye taa kaburoo. Ndeysaan. Ali ye saawante furoo taa, ali ye ali buloo duŋ saawante furoo koto, ali ye a sika tuma meŋ na ali bi taa. Malaayikoolu bee naata, i naata loo saawante furoo daa la. I ko tusaffiruhu al-yawma. I ko yoo, wa yasrahu ala al-ikhwan. I baadiŋolu felenti ye sika, i be taama la i fee. Ka'annaka, ɲinnu ka munta ko lam ya'rifka qattu, ɲinnu ka munta i nene maŋ i loŋ. A ka munta i nene niŋ i maŋ kacaa, i nene niŋ i maŋ sii saatee kiliŋ, i nene niŋ i maŋ sii koridaa kiliŋ, i nene maŋ i je taama la, ɲinnu be sika la i be taama la i fee. I maŋ a fo i ye jindi, fo i be deeriŋ i be i samba la. Malaayikoolu be a ɲaato. Saarantee furoo be kumboo la, a be a fo la ko, n ko ali kana n kasanke, n ko ali kana n kuu, ali ye n kuu. Wala takhzuni, wa yakhzuni. N ko ali, ali kana n kuu, ali ye n kuu. Wal kufna, ali ye n kasanke. N ko ali, ali kana n kasanke, ali ye n kasanke. Wa yusalli nnasu, atelu moolu bi naa sali n ma. N ko ali, ali kana sali n ma, ali tawta, ali salita n ma. Ali salita n ma meŋ na, i ye a bee sika i naataata. N ŋa wo fo ali ye, sila ali be n sika la, ali be n samba la ɲiŋ dulaa to. N ko ali, ali kana n samba, ali be n samba la. Atelu be a samba la, wo tuma atelu maŋ ko, atelu buka kumoo kuma moyi a daa, a be deeriŋ doroŋ. Wo a tara a be diyaamu kaŋ ne, bari atelu te a la kumoo moyi la. Ali ye a sika, ali be a samba la. Biriŋ ali niŋ a futata, malaayikoolu ye kaburoo muta, atelu fanalu ye kaburoo muta. Ali ko baawo ŋa saloo meŋ ke a fee, i ye wo taa le. Woto saayiŋ, moo wo moo 11000 fidaayoo, waraŋ moo wo moo 100000 fidaayoo, ŋa a sika ŋa a dii a la. Malaayikoolu be sitandi bayiri i be ali batu la. Ali ye a sika daameŋ, ali be a bula la kaburoo kono. Ali ko daameŋ, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ali be a bula la kaburoo kono, Jibril ye wo fanaŋ taa, wo jalamaa taa, a ye a koo ali bee daa. A ko, la ilaha illallah kalimatani sakilatani habibatani ila rahman. Haza mamnu'ul kala, fala sawfa yubaju bil kala. Ŋa a fo ɲiŋ ye kabiriŋ juuna, n ko a ye ko, ɲiŋ suukoo moo meŋ i ɲaa be a la, i ye i faŋ fisayandi jee ti. Luŋ si naa, i be laa la wo le to, i ɲanta meŋ ke la duniyaa, i ɲanta a loŋ na le. A maŋ danku, a ye a semboo waafi Ala Taala ma, a balanta kiilaa ma, a balanta Ala Taala ma. Ali kana a muru bii, Ala Taala ko a la la ilaha kalimoo meŋ, ate Ala Taala too le be jee, a ye kiilaa kanu wo le kaŋ. Kiilaa niŋ wo ye wo fo, malaayikoolu ka deŋ a la, i ka a samba la arasoo santo. Wo la ilaha kalimoo, ali pareeta ali be wo le dii la ali jaŋ. Ndoolu Ala Taala ko ali ye la ilaha illallah kalimatani. La ilaha illallah kuma kaŋ fula le mu. Ali be a fo la la ilaha illallah, n senta Ala Taala la mansayaa la. Muhammadu Rasulullah, Ala la kiilaa, wo le mu kiilaa ti, wo le mu la ilaha illallah kalimatani. Sakilatani, ɲiŋ kuma kaŋ fuloo meŋ ali ka a fo, wo be kuliyaariŋ baake le, nte Ala Taala la mansayaa to. Fil mizani, niŋ ŋa a laa n na miijaanoo to, baara buka sii kuliyaa la. La ilaha kalimoo, niŋ ŋa a laa n na miijaanoo to, a ka balaasoo kaŋ, a ka n na balaasoo kara fuloo bee faa le, a ka kuliyaa. Woto n ko ali ye, niŋ ali be ye wo fo waati wo waati, n si ali la junuboolu kafari, ali kana wo le fo, n na ɲiŋ saawante furoo kunto, ɲiŋ meŋ maŋ nte Ala batu, a maŋ n na kiilaa batu, n maŋ lafi ali ye a fo a kunto. Jibril si wo la ilaha kalimoo muta ali la, a ye a kii Ala Taala ye santo, a ko a ye i la daaloo le mu ɲiŋ fanaŋ ti, wo felenti, i kana a dundi ɲiŋ kaŋ, ɲiŋ saawante furee jawoo. Wo la ilaha kalimoo fayi a maŋ feŋ soto woto, ali ye a bula. Ali naata loo bankoo la tuma meŋ, ali ye bankoo taa, ali ye a ɲori a kaŋ, malaayikoolu ye a timpa tij. I ko a ye wo dufini ka de. Wal kusila, i ye i kuu, wal kufina, i ye i kasanke, wa rafa'ahu nnasu, moolu ye i sika, i ye i naati jaŋ, wa dufinuka, i ye i bula kaburoo kono, summa dufinuka, i felenti i be i saariŋ ne, i te wuli la i ye taa. A be tenkundiŋ. Ali be bankoo ɲoo pidonkolu la kaŋ. Ali ye bankoo pidonkolu la kaŋ fo kaburoo faata. Ali ye i dondoŋ a kaŋ, ali ye a bee tembendi. Ali ye a laa jee silaŋ, ali be muruu la. Malaayikoo ye naa i ko a ye ko, wa ruji'u li ikhwan. I baadiŋolu felenti i be muruu la. Ka annaka lam ya'rifka qattu. Ɲinnu ka munta ko i maŋ ite loŋ. I felenti i be muruu la i bi taa de. I te wuli la i bula i nooma. A be laariŋ a be tenkundiŋ. Ala Taala ko, niŋ atelu sayita naŋ ali ye a tu jee, malaayikoolu fitiiroo be kuma la doroŋ. Ali salaatul magribi be sii la, fitiiroo be sii la. Niŋ ali wadanta ali la jaamaŋolu niŋ misiroolu to, ali ko Allahu akbar, Allahu akbar. Ali ye fitiiroo kumandi, niŋ ali naata ali salita fo ali ko daameŋ, salaamu aleykum. Niŋ atelu be finti la misiroo kono, malaayikoolu fanalu si jii, i ye naa i ye ate tara a la kaburoo. Malaayikoolu fanalu ye naa loo a kunto, i ko a ye salaamu aleykum, ya makruhu fi daaril fana. Ite faŋ marsamoo, baŋ koridaa kono, duniyaa meŋ loo be sutiyaariŋ wo baŋ koridaa kono. Ite meŋ ye i faŋ marsa wo to, i ye kuu jawoolu ke Ala Taala niŋ kiilaa la. Mansoo ko ŋa naa i ɲininkaa. N na ɲininkaaroo be foloo la daameŋ, wa man rabbuka? Jumaa le mu ite maarii ti, ite meŋ be laariŋ? Niŋ a ye a kuŋo wulindi, a ye malaayikoolu juubee, a la wo fitiri kuŋ foloo foloo. A si a fo i ye, laysa rabbuni minni illa ummi wa abi. Nte de maŋ maarii loŋ na meŋ si ke n ɲa alifaa baa ti, fo n baa niŋ n faa de. Ala Taala si a fo i ye nuksa bi rukni. Ali a yankankati, yankankati koloŋo. Malaayikoolu si kempodoŋo wulindi, kara wo kara la, i ye a busa. Niŋ i ye a busa daameŋ, a si duŋ be kayiri sara, a si duŋ banku fata worowuloo kono, a si bo a la kaburoo to, a si duŋ banku munkoo kono. Fo mayili 30 ɲondoo la, a be dundiŋ jee, malaayikoolu be looriŋ i be a batu la. Niŋ a fintita naŋ, malaayikoolu ye a bulu fuloo siti, wa tas'adu yadayhunna. I ye a bulu fuloo siti, wa tas'adu arjulahunna. I ye a siŋ fuloo siti, i ye a pompi dimbaa la, i ko a ye fo sooma. Baa ŋa i ɲininkaa, i ko ite maŋ i maarii loŋ, i baa niŋ i faa wo le ye i wuluu. Jumaa le ye i baa niŋ i faa wuluu? Ite ko i maŋ maarii loŋ i la. Ŋa a batu fo sooma. Malaayikoolu ye taa, i ye a tu wo yankankatoo kono. Dommo, ala haajale ana. Nutuni ka, min nutuni jumbu. Dommo, ala haajale ana. I ye ntelu toora baake, i junuboo sunkaŋo la, bii le mu i la luntaŋyaa foloo ti. Saayiŋ, tu ɲiŋ dankandiŋo kono jaŋ foloo, fo sooma. Malaayikoolu ye taa. A buloo be sitiriŋ, a siŋo be sitiriŋ. I ye waanaaroo bondi a niŋ jahannaba teema. Ko ɲiŋ siloo be walandiŋ ɲaameŋ, ko janniŋ bayee to, siloo be walandiŋ a niŋ jahannaba teema wo ɲaa, a ɲaa be dimbaa la, a be naa, dimbaa humboo be naa la kaburoo kono, a be laariŋ, a buloo niŋ a siŋo be sitiriŋ, a be malaayikoolu lamoyi la. Wo le mu a la fitiri kuŋ foloo ti. I ko a ye baawo i ko i maŋ i maarii loŋ, m bi taa fo sooma. Fitiri kuŋ fulanjaŋo, sooma fitiroo. Bii fitiroo le mu i ye ɲiŋ ke a la de. Sooma fitiroo, i ye naa a kaŋ. I ko a ye ŋa i ɲininkaa, wa ma rabbuka, i ko i maŋ maarii loŋ, ite baa niŋ i faa le mu i maarii ti. Wo jenketa. Fa yasaluka, n lafita i ɲininkaa la, wa ma nabiyuka. Jumaa le mu i la annabiyomoo ti, meŋ ye i karandi i la duniyaa baluwo keeɲaa la, ite taata yaakaariŋ meŋ na, ko niŋ alikiyaama n taata, n ŋa a miira n niŋ n na kuntii kaari be ɲoo je la. Jumaa le mu ite la wo kuntiyo ti? Wa ma nabiyuka, jumaa le mu i la annabiyomoo ti? Ite ye i deŋ jumaa la, Muhammadu lem baŋ, fo annabiyomoo koteŋ, fo kiilaariyaamoo koteŋ? A fo baŋ. Niŋ a be laariŋ, niŋ a ye a kuŋ wulindi, a ye malaayikoolu juubee. A ko, annabiyul kasira. Annabiyomoolu ŋa a moyi i silaata, i siyaata le. Wa lam ya'rif bihi ala ismal ahada. Nte wo de moo kiliŋ ti jee n si meŋ too fo noo, m balanta meŋ too ma. Nte maŋ annabiyomoo loŋ. I siyaata le de, bari i tambita le, nte maŋ balaŋ noo moo too. I si a fo a ye ite maŋ moo too loŋ noo. Nduŋ a ɲanta a fo la sayyidil awwalina, sayyidil akhirina, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A ɲanta wo le fo la niŋ a kunnoo diyaata. Bari a bee si kada, a te wo fo noo la. A si a fo a ye annabiyomoolu siyaata, bari nte maŋ moo too loŋ wo la. Wolu si a fo, ali Taalaa si a fo a ye, ali te a nuksa. Ali a yankaŋ kati kotenke. Wolu maŋ malaayikoolu kaŋ ne feeta taa. Ali ŋa a fo ali ye kabiriŋ juuna ko, newo meŋ atelu ka ɲiŋ korikeetoolu meŋ je, atelu ka a miira nuŋ ko ɲinnu ka bo mintoo le? N ko ali ye i ka bo banku fata worowuloo le kono. Mu feŋ le soto la meŋ ye a loŋ ko a munkumaa, a ka bo jee a be koyiriŋ ne ko lasoo, a ka bo bankoo le koto. Tubaaboolu ka wo le wuri, i ka a samba, i ka taa a dii masiŋo la, i ka a tunka, i ka a dadaa ɲiŋ korikeetoolu. Newo meŋ be ali Taalaa yaa, wo nee fasoŋ hani bii daafeŋ te a soopulaayoo soto noo la. Newo siyaata, biriŋ Amerika fo a dinkiraa koteŋ, moo te wo nee fasoŋ soto noo la. Newo meŋ be jurumariŋ jahannaba, moo te a nee fasoŋ soto noo la. Ali Taalaa ka a siwo newolu doo dii malaayikoolu la, a si a fo i ye bii ali ɲanta a seeree la le. Kunuŋ ali ye a buloo niŋ a siŋo le siti, bii ali a seeree. Malaayikoolu si nee faataa dimbaa maa, dimbaa nee faataa, i si a dundi a koo koto duuma, fo a niŋ a loo ye tembe. I ye doo laa a ɲiŋ faŋo kaŋ, wo ye naa konoo kaŋ, a ye taa fo a sinkumbaa to, i ye wo naa tembendi, i ye buluŋo bula a bee daa, i ye a seeree, i ye jahannaba dimbaa taa, i ye a pompoŋ a kaŋ, i ye a bula jee, i ko a ye fo sooma, i la fitiri kuŋ sabanjaŋ. Baawo i maŋ annabiyomoo loŋ. Saayiŋ fo sooma. Malaayikoolu ye taa. Fitiri kuŋ sabanjaŋ niŋ i naata, i ye a ɲininkaa, i ko a ye, wa ma daliluka fi hayatil dunya? Silaŋ m be i ɲininkaa la, i ye muŋ diina fasoŋ ne ke duniyaa, ite ye baluu meŋ na, i ye i la duniyaa dookuu ɲaadii le, ite la fintoo duniyaa, a daliiloo mu muŋ ne ti, i ye muŋ ne ke, waraŋ i ye muŋ ne tara, i ye i niŋ muŋ ne naa? Ka annaka juri tihala, la ajada lahu. A faŋo si a fo malaayikoolu ye ko, haa, nte ka munta ko wulilaa dunkee, silafanda te meŋ bulu, nte ka munta luntaŋo, silafanda te meŋ bulu. Ali ka nte kilindi ɲaameŋ, aniŋ ali ka yankaŋ kati ɲaameŋ, n ka munta luntaŋ, silafanda te meŋ bulu. Malaayikoolu si a fo a ye ka annaka juri tihali, la ajada lahu. Ite ka munta ko luntaŋo meŋ wulita a yaa, a naata moolu kaŋ, silafanda te a bulu. I mu luntaŋ wo ɲaa le. I si naa i si a ɲininkaa, malaayikoolu si a fo a ye, wa ma daliluka fi hayatil dunya, i baluuta muŋ ne kaŋ, i niŋ muŋ ne naata, waraŋ i ye muŋ ne je duniyaa, ite yaakaarita meŋ na, meŋ niŋ Ali Taalaa niŋ kiilaa te kiliŋ ti, i yaakaarita meŋ na wo fo. Wo ye a tara a maŋ diina taamandi jaŋ meŋ sahaata, a maŋ karaŋ. A si a fo malaayikoolu ye ko, ana, nte baŋ, i si a fo, a si a fo, lam yakdimat bihi ila hayatil dunya illa itilabu. Nte wo de, n si kuwo meŋ kirikiri, n si bula meŋ nooma. Nte wo fo niŋ ŋa tantaŋo moyi daameŋ. Niŋ ŋa tantaŋo moyi daameŋ, waraŋ niŋ ŋa dansi moyi daameŋ. Nte ka m paree wolu le la, wo kuwo buka nte siriŋ ka taa jee. Bari nte maŋ kuu koteŋ loŋ, moo si meŋ kidimaayandi, meŋ si ke jaŋ nafaa ti, meŋ niŋ wolu maŋ ke kiliŋ. Malaayikoolu si a ɲininkaa. Malaayikoolu si a fo a ye, inna mata'ud dunya huwa daru quruda. Ite la duniyaa baluwo, a ka munta wo maŋ feŋ wo feŋ ne nafaa, i keta moo le ti fale, haysul fata, kamisali haysul bahaya. A ka munta i baluuta duniyaa le, a ka munta saajiyolu niŋ baalu baluuta ɲaameŋ. I maŋ tara diina kaŋ, i maŋ annabiyomoo loŋ, i maŋ baluu daliila kaŋ, i faata, i naata jee i niŋ daliila maŋ naa. I baluuta duniyaa, i maŋ baluu daliila kaŋ, i faata, i naata jee i niŋ daliila maŋ naa. I ka munta wo ɲaa, m be daliiloo yitandi la i la, puru i si a loŋ ko moo niŋ daliila le ɲanta naa. Malaayikoolu si naa kama. Niŋ malaayikoolu naata, i si a fo Ali Taalaa yankaŋ kata ɲaadii? Ali Taalaa si a fo i ye nukisati bi rukimi, yankaŋ katoo, ali be wo le ke la a la. Nukisati bi rukima. Ala Taala ko a fo meŋ na, falahum azabu jahannama, wa lahum azabul hariqi. Wo mu yankankati fasoŋ doo le ti kaburoo kono. Falahum azabu jahannama. Wo mu yankankati suufoolu taa le mu wo ti. Falahum azabul hariqi, wo mu jimbaa le ti i ka meŋ pompi naŋ, niŋ suufoolu be lanjooroo to. I ka a fo wo le, falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariqi. Silaŋ, wo fitiri kuŋo, wo le mu laasi ti, i be a la safitikeetoo dii la a la. Saayiŋ, janniŋ saama beeraa luŋo teema, ate be a loŋ na ko a bi taa daameŋ. Wo fitiri kuŋ labaŋo, wo luŋ ne mu, niŋ a mu jahannama diŋo ti a be a loŋ na, niŋ a mu arijanna diŋo ti a be a loŋ na. I be a la kayitoo bee topatoo la, a bee korosiriŋo, i be a dii la a la. Kiiti te tara la a niŋ Mansa Tallaa teema koteke. Baawo a niyo, baawo ate keta moo le ti a bonota. A maŋ Ala loŋ, a maŋ kiilaa loŋ, a maŋ annabiyomoo loŋ, a maŋ baluu kuu kaŋ duniyaa, saayiŋ ate bonota le doroŋ. Malaayikoolu si naa i ko nuksate bi rukmi, Ala Taala ye wo le fo. I si a ɲiŋ bulubaa buloo sika, i ye a fadi a sisoo kono. Wo ye taa finta a saɲa bentaŋo kaŋ, i ye a wafu, wo ye sesi. I ye a mara buloo sika, i ye a fadi a sisoo kono. I ye wo fanaŋ wafu a saɲa bentaŋo kaŋ, a buloolu be a kooma teŋ. I ye naa mara wutoo fara, i ye a bulubaa siŋo bula wo to, i ye a saba, wo ye taa mara maafaŋo la. I ye bulubaa wutoo fara, i ye mara siŋo roofu wo to, i ye wo fanaŋ saba, wo ye funti bulubaa siŋo ye ɲiŋ karitantaŋo la. Bulubaa wutoo, wo ye funti mara wutoo ɲiŋ karitantaŋo la. Mara siŋo, wo ye funti bulubaa wutoo ɲiŋ karitantaŋo la. Saayiŋ ate bitiriŋ, ate jandiŋ, ate ɲonkotoriŋ, ate looriŋ, i ko a ye nuksate bi rukma. Malaayikoolu ye naa pare ko a ca dimbaa ye naa. I ye dimbaa pompi a kaŋ, a niŋ a la kasankewo bee be yomporondiŋ. Jahannama la tumboolu meŋ ye i kii naŋ, jahannama la tumboolu karsaawulu jamaa ma, wolu fanaalu be kaburoo kono, wolu fanaalu be faariŋ jee, wolu be a fo la niŋ dimbaa ye a niyo bo jee, niŋ i lakurata, ntelu si naa n niyo bo jee. Malaayikoolu ye a pompi teŋ daameŋ, i ye a yankankati teŋ, i ko be koo dii la daameŋ doroŋ, kaburoo baa meta malaayikoolu kaŋ. I ye a bula banku munku kenseŋo meŋ kono, kaburu kenseŋo. N maŋ a fo ko moo le be tara jee, kaburoo banku kenseŋo. Wa fusilatu al turabi, kama fusilatu ila ibnu Adama. Ala Taala ko banku munku kenseŋo be diyaamu la malaayikoolu ye, a ka munta hadamadiŋolu dammaa ka diyaamu ɲoo ye ɲaameŋ. Ko n be diyaamu la ali ye teŋ ɲaameŋ, wo luŋ kaburoo si diyaamu malaayikoolu ye wo ɲaa. Kaburoo si baame malaayikoolu kamma. Malaayikoolu si a fo a ye muŋ ne mu? A si a fo a ye fakad jaa bihi layfa. Luntaŋo naata nte kaŋ. Wa lam yasalha. Nte maŋ hani a ɲininkaa. Falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariqi. Ali be a ɲininkaa la biriŋ fitiri kuŋ fo, fo fulanjaŋ, fo sabanjaŋ. Ali be a yankankati la doroŋ. A jaati mu nte meŋ ti, nte maŋ hani a ɲininkaa foloo. Ate le be ɲiŋ bee ke la a la. Malaayikoolu si naa i si ɲonkoto bankoo ye, i si a fo a ye, wa'fu anna, ighfir lana, fanfa'na, ighfir lana. N boyita i kaŋ ne, i hakoo boyindi n ye kiilaa horomoo kamma la, n boyita i kaŋ ne, i hakoo boyindi n ye Ala Taala la mansayaa horomoo kamma la. Ntelu le boyita i kaŋ, itelu la luntaŋo mu, i ɲanta a ɲininkaa la le, wo koolaa ntelu la ɲininkaaroo ye naa labaŋ. Kaburoo si a fo woto ali loo ŋa a ɲininkaa. Kaburoo si a fo a ye saawante fure, ya ibnu Adama, ite hadamadiŋo, ya makruru fi darul fana, ite fammarsamoo bankoridaa kono. Fa yasaluka, n be i ɲininkaa la, araftana, i ye n loŋ baŋ? I ye nte loŋ baŋ? A si kaburoo juubee, a si a fo a ye ko, al baytu wa lam yu'raf bihi al isma. Ŋa a miira buŋo loŋ bari i ka i too kumandi meŋ na, nte maŋ a loŋ. Kaburoo si a fo a ye ana, i ɲaa be nte la baytul julumi. Malaayikoolu ka nte le kumandi ka a fo n ye dibi fiŋo buŋo. Diboo meŋ ye a loŋ lamp, i ka a fo nte le ye dibi fiŋo buŋo. I bulu teeta wo juubee baŋ fo i ka a je le? Ibunu hadamadiŋolu ye niŋ kasankewo meŋ naati jee a be koyiriŋ, a juubee baŋ fo i be a suutee noo la ko a be koyiriŋ? A si a bulu teeta wo juubee, a te wo je la. A si a la kasankewo moomoo, a si a miira nuŋ ko feŋ te a bala. A baloo bee be fintiŋ ko fintiŋo. A si a miira nuŋ ko bayi koyoo te a bala. A si ɲina. A si a fo a ye n maŋ n na bayoo la koyoo niŋ a la fiŋo loŋ. A si a fo a ye woto nte le mu baytul julumi, nte le mu dibi fiŋo le buŋo ti. Baytul itasi, nte le mu mindoo buŋo ti, jiyo te a bala, i ye n miŋ baŋ? Mindoo be a la, jii soto noo la niŋ a si i miŋ. A si a fo a ye baytul itasi. Baytul juhu, nte le mu konkuwo buŋo ti. Itelu te ɲina la kontoŋo, siimaŋo, daasaamoo, a ke baŋ? Nte le mu i jaati ti, bini ŋa i bala a la, n te a dii la i la. Itelu te meŋ na duniyaa, a doo jaŋ baŋ? Baytul juhu, nte le mu konkuwo buŋo ti. Konkuwo bondi i faŋ na baŋ? A te konkuwo bondi noo la a faŋ na. A be konkuwo meŋ be a la, wo le be tu la a la. A te domoroo soto noo la a si meŋ duŋ. A si a fo a ye ko, baytul itasi, nte le mu kiidewo buŋo ti, moo naata jaŋ bii, i naa kacca, kiidewo ye bo i la baŋ? Moo ti naa jaŋ bii, i faa ye i kanu ɲaa wo ɲaa, i baa ye i kanu ɲaa wo ɲaa, i baadii baa kiliŋ faa kiliŋolu ye i kanu ɲaa wo ɲaa, i saatee kiɲolu ye i kanu ɲaa wo ɲaa, i teeriɲolu ye i kanu ɲaa wo ɲaa, bii moo ti naa i kiidee fata la jaŋ. Moo doo kumandaa i naa i kiidee fata jaŋ. Baytul itasi, nte le mu kiidewo buŋo ti. A ca moo doo kumandaa i naa i kiidee fata. Saawante fere te wo noo la. A si a fo a ye baytul dudani, nte le mu tumboo le buŋo ti, i kooma fele baŋ? Niŋ a murumurunta teŋ, a wo suufoolu be lanjuuriŋ wo ɲaa, niŋ a murumurunta a ye tumboolu ke juru maraali koto, a koto. Malaayikoolu si a fo a ye ko, yakulu dudani, i ɲaa be ɲiŋ tumboolu meŋ na, itelu le be domo la, baakiyan. Kaburoo be a fo la a ye ko, ɲiŋ tumboolu le be i domo la baakiyaŋ, i si ke kumboo la ti jaŋ bii, لم يجب الله, Ala Taalaa te i dunko la, والرسول, aniŋ a la kiilaa, wolu te i danku la feŋ wo feŋ na. I si i paree. Kaburoo si a fo a ye, bari يأكل ألوان de. Ite mu tooɲandirilaa baa le ti, i ye kuu jamaa le ke nte kaŋ de. Nte banku muŋ ko, i ye kuu jamaa le ke nte kaŋ. Ite le ka i paree, i ka taa dansi dulaa, i ka misilimi, i ka Alkuraanoo tu laariŋ moolu la buŋolu kono, i ka Alkuraana karaŋ naa jee, i ka i faŋ siyaa wo ti kaccaa ɲooyaa ti, i ka Alkuraana karaŋ naa jee, i ka i faŋ siyaa Ala Taalaa la kuwo loŋ ti, kiilaa la kuwo loŋ ti. I maŋ i baŋ, Alkuraanoo jurumari i fee bankoo kaŋ duniyaa kono. I maŋ Alkuraana kiliŋ saŋ, i si i faŋ kiidee bo meŋ na, i ka wolu bee fili jee le, i ka i paree, i ka taa dansi buŋo. I ye wo ke nte le kono. Ite naata muru, i ka tambi misiroolu la, i ka tambi jaamaŋolu la, i ka i paree, i ka taa alidufaani to, i ka taa tantaŋo bayindi. Ite le naata ke moo ti, meŋ ye a loŋ ko, i ka i paree, i ka peresantee, i ko i buka sila Ala la, i buka sila kiilaa la, i be nte meŋ kaŋ, m be tenkundiŋ, i buka nte la sabaroo juubee, i ka jeenoo ke n kaŋ. Ite le ka ke moo ti, meŋ ye a loŋ ko i ka i paree, i ka wuli i la buŋo kono, i ka taama taama, i ka taa moolu la halaaloolu, i ka taa i nakari i bulu, i ka i ke haraamoo ti, i ka i domo, i ka sii, i be taama taama naŋ nte kaŋ, i buka malu nte la, i buka malu Ala la, i buka malu kiilaa la, ɲiŋ bee mu ite la daaji. I ye kuu jamaa le ke nte kaŋ de. Ite le ka muru, i ka i baŋ, i buka salifanaa sali, i buka lansaroo sali, i buka fitiroo sali, i buka saafoo sali, i ka tara taama la nte kaŋ, wo koolaa janniŋ i be laa la, i si dolo kaba saba miŋ, fo dolo kaba naani, i ye naa te. I ye wuli i be taama la n kaŋ, i buka malu nte la, i buka malu Ala la, i buka malu kiilaa la, ite la baaroo mu wo. Ite le mu wo moo siifaa ti meŋ ye a loŋ ko i ye wolu kuwo ke n kaŋ. I ka naa muru, annamimiyatu, i be moolu meseyaa la, i be moolu tiɲaa la, i be moolu koŋ na, i be moolu haasidiyaa la, ite ye wo bee taamandi bankoo kaŋ, ite ye naa jaŋ bii, i ko niŋ ite naata, ite ye ke buuɲaamoo ti jaŋ, wo te soto noo la, nte le mu i jaati. فاصبرها, ali i lamoyi baŋ, ŋa a deke baŋ, حتى أخلص الوفاء كل موصوف به أحدا أحدا. A ko malaayikoolu, ali n juubee baŋ, m be n na duloo joo la a to. Kaburoo ye naa dete ɲoo bala, a ye ntelu misilime sante furewo, meŋ ye a loŋ a kaafiriyaata Ala niŋ kiilaa ma. Kaburoo ye naa dete ɲoo bala, a ye hadamadiŋo muta, a ye a dete. Ka a waali ɲooyaa, ka dete a bala teŋ ka muru ka a saba, a suufoolu bee bota ɲoo daa. كل موصوف به أحدا أحدا. Bulu cokoo be laariŋ a faŋ ye jana, siŋ cokoo be laariŋ a faŋ ye jana, wutoo be laariŋ a faŋ ye jana, kuŋo be laariŋ a faŋ ye jana, sisoo be laariŋ a faŋ ye jana, konobatoo be laariŋ a faŋ ye jana. Ala Taalaa ko, وإذا أردنا شيئا أن نقول له كن فيكون الميت. Niŋ n lafita furewo ye muru a ɲaama, a be muru la a ɲaama, furewo muru i ɲaama. Furewo ye naa muru a ɲaama. Malaayikoolu ye naa muru, i ye yele yankaŋ katoo poose a kaŋ jee. I ko kaburoo ye silaŋ, ŋa a miira a kaaɲanta. Kaburoo ko i ye silaŋ, ŋa a ɲininkaa ɲiŋ ne la. Atelu ye taa butuŋ. Ali ye meŋ ke a la teŋ, ŋa a tu wo ɲaa. Janniŋ saama bira luŋo teema, i ye a la baara kitaaboo sika, i ye a deŋ a kaŋo la. Ndeysaan. Salifanaa be bori la naŋ. Wo bi naa a be a fo la i ye nte loŋ baŋ kabiriŋ i wuluuta. Niŋ a ye wo juubee teŋ, a si wo karatantaŋo juubee, a ye a juubee. Wo too be safeeriŋ a bala aljuhuri. Bari a te a karaŋ noo la. Niŋ malaayikoo le ko a ye ko اقرأ, ɲiŋ karaŋ baŋ. A si a fo لم يقرأ بي أبي ولا أمي. Nte meŋ baa niŋ faa maŋ karandi, nte maŋ karaŋ ko. I si a fo salifanaa ye i jenke, ɲiŋ maŋ ite loŋ, a maŋ dali i la, a maŋ i loŋ. Lansaroo si naa, a be safeeriŋ wo bala al asri. A be safeeriŋ lansaroo karatantaŋ fuloo bee la, al asri. I ye naa i ye wo londi. I ko a ye ɲiŋ duŋ. A ye wo fanaŋ karatantaŋ fuloo bee juubee. I ko a ye اقرأ. Meŋ be safeeriŋ wo karaŋ a bala baŋ, sambi i be a too loŋ na. A ko ولم يقرأها, nte maŋ karaŋ. ولم يعرف, n maŋ ɲiŋ loŋ muumee. I ko lansaroo, ite fanaŋ i jenke. Ɲiŋ maŋ ite loŋ. Fitiroo ye naa, a be safeeriŋ fitiroo karatantaŋ fuloo bee la, al magriba, wo fitiroo ye naa, a ye wo fanaŋ karatantaŋ fuloo juubee, wo too faŋo be safeeriŋ a bala. I ko a ye ɲiŋ too fo baŋ, a ko n maŋ a too loŋ. I ko a ye a karaŋ baŋ, a ko nte maŋ karaŋ. I ko a ye i maŋ a suutee, a ko n maŋ wo fanaŋ suutee. I ko fitiroo ye jenke. Al isaayi ye naa, saafoo ye naa, i ye wo fanaŋ londi. I ko a ye ɲiŋ too duŋ, a maŋ a loŋ, a ko n maŋ a suutee. Meŋ be safeeriŋ a bala, a ko a maŋ karaŋ. I ko wo fanaŋ ye jenke. Al subuhi ye naa, subaa ye naa, i ye wo fanaŋ londi a ɲaatiliŋo ye. I ko a ye ɲiŋ too duŋ, a ko a maŋ a loŋ, a maŋ a muluŋo suutee. Meŋ be safeeriŋ a bala, a ko a maŋ wo fanaŋ suutee. I ko a ye wo fanaŋ ye jenke, ɲiŋ maŋ ke moo ti, meŋ ye a loŋ a le ye ite loŋ, i ye a la baara kitaaboo sika, i ye a deŋ a kaŋ. Baara wo baara, biriŋ ate baalikuyaata, niŋ a ye a ke duniyaa le kono jaŋ, fo ka taa siki a la luŋ labaŋo la. A ɲaa be a la baara kitaaboo la, a ka munta ɲiŋ safee be n kaŋ le same. A ɲaa be a la, a be laariŋ, wo be looriŋ a kutata, a ɲaa be a bee fiimoo la, a bee be tambi la. Feŋ feŋ a bee kiliŋ kiliŋ na bi naa. A ye jeenoolu meŋ ke, wolu si naa ye loo, i ko a ye عرفنا. I ye ntelu loŋ ne baŋ? A si a fo لا, i si a fo a ye فالإثم في الجنى. Ala Taalaa ka ntelu le kumandi, a ko ali faa saayiŋ, a ko ali si jamfa ntelu le la, ntelu le too mu jeenoo ti. I ko i maŋ ntelu suutee. Fo dii araba luŋ wuraaroo, i maŋ ntelu le ke baŋ? Aramisa luŋo lansaroo, i maŋ ɲiŋ ne ke baŋ? Juma luŋo suutoo, i maŋ ɲiŋ ne ke baŋ? Sibitoo salifanaa, i maŋ ɲiŋ ne ke baŋ? Dimaasoo, i maŋ ɲiŋ doo le ke baŋ? Wolu bee si i faŋ peresente la ko a la luŋ labaŋo, kuuraŋo be a muta la tumoo meŋ na, a ye a tara a ye meŋ ke, wo si labaŋ finti la. A si a fo a ye ko biriŋ i ye nte kele mu, i maŋ naa feŋ koteŋ ke, kuuraŋo ye i muta, n fele. Wolu bee si loo a ɲaatiliŋ. Ala Taala be a fo la fale malakayni yahfizani, fama qala wa ma fa'ala rusuma. Biriŋ i wuluuta luŋ meŋ, ŋa malayika fula le sotondi i la. I ye feŋ wo feŋ fo, waraŋ i ye feŋ wo feŋ baara, wolu ye wo bee safee le. La yasqutu bihi shay'un, wolu maŋ boyi feŋ wo feŋ na. Sambi, satajidu allana muhalliran. Saayiŋ saayiŋ kuu wo kuu, niŋ ite ye a baara, i be a bee je la saayiŋ saayiŋ, i be a loŋ na feŋ buka kotonteyaa, feŋ buka fili. I be a loŋ na i la kuwolu kono, i ye kuu wo kuu ke, feŋ maŋ toli jee, feŋ maŋ fili. I be a bee soto la saayiŋ saayiŋ. Kuu wo kuu niŋ ite ye a ke, i ɲaa be loo la a bee kaŋ saayiŋ. I si a loŋ nte te n na joŋo nakari la. Ndeysaan. Wo feŋolu be kiliŋ kiliŋ naa la. Suuɲaaroolu meŋ a ye i ke, wolu fanaalu raŋolu ye naa. Kuma haraamuriŋo meŋ a ye i ke, wolu fanaalu raŋo ye naa. Ba salibaliyaa meŋ a ye i ke, wolu fanaalu raŋo ye naa. Sumbaliyaa meŋ a ye i ke, wolu fanaalu raŋo ye naa. Kuma jenkereŋolu meŋ a ye i taamandi, kuu jenkereŋolu meŋ a ye i taamandi, wolu fanaalu raŋo ye naa. Ɲinnu bee kiliŋ kiliŋ yita a la fo a banta. I ye a la baara kitaaboo deŋ a kaŋo la. I be a fo a ye, fa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyatu wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Ite keebaa iteyaa. Saayiŋ, i si a je a la walaa jenketa ka a mara karoo la. Walaa be karaŋ na, harafoolu meŋ be safeeriŋ a bala, i bee be a karaŋ na, i be a fo la a ye, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyatu wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Silaŋ Ala Taala ko ntelu si i batu jaŋ, niŋ i bi taa dimbaa to, a be ntelu bondi la i bala, wo taraka yo, wa yukhriju bihi anwarihin. Ala Taala ko m be n na nooroo bondi la i jaatoo bala. Wa taraka fi zulumatu, n si i jaata kenseŋo bula diboo kono. Summun bukmun umyun fahum la yarji'una. I tuloo niŋ i kuŋo si tee. Maliki yawmi diini, silaŋ ali ŋa taa je. Ala Taala ko joŋo bee be ke la teŋ ne. Mennu keta kiisa joŋ ti, wolu be faa la doroŋ, i la looloo be jii la, malaayikoolu niŋ boroo bi naa, i be a fo la ko jala sahibul humama. Jala sahibul humama, bii loŋ kuntii baa ye i laa duniyaa, malaayikoolu be a kankula la saŋo niŋ bankoo teema, jala sahibul humama. Malaayikoolu meŋ be saŋ fata worowuloo to, mennu be bankoo fata worowuloo to, ali bee si mammaama, ŋa taa beŋ kaburoo to, kaatu bii le mu kuntiyoo ye i laa meŋ keta kuntii buuɲaariŋ baa ti. Sukran. Bii le mu kuntiyoo ye i laa meŋ keta kuntii buuɲaariŋ baa ti. Yanzilu bihil qanadilu minal kawkaba. Durriya, ali looloolu si ka mennu be arijannoo kono jawjawuɲolu, ali ye i samba kaburoo to, jee kana dibiyaa fee, kaatu kuntii baa le ye i laa bii, malaayikoolu be kankulaaroo. Niŋ i naata, i be ite kuu la, malaayikoolu be a fo la ka a laa doomaŋ doomaŋ, niŋ jalayiri be i niyo muta la, i be a fo la i jalayiroo kana a sabaa baake, kana a batandi baake, ɲiŋ mu diinoo kanulaa baa le. Kiilaa ko a teeri le mu ɲiŋ ti. Ala Taala ko a la joŋ sahariŋo le mu, kana a batandi baake. Niŋ jalayiru faŋo ye a sabaa, niŋ a ye a juubee ite baloo ye i dimi, ko i be suufoo le sabaa la, malaayikoolu si a buloo muta, i si a fo a ye, a ye a dimiŋ na a bula foloo, fo a ye sumayaa. Niŋ a somayandinta, i jalayiru ye naa a sabaa, i be i neenee la wo ɲaa la fo a ye taa. Niŋ jalayiru bota daameŋ, niŋ jee be i dimiŋ kaŋ, malaayikoolu ye naa i be a moosi la, i be a fo la jala sahibul humama. Ite mu kuntiyo le ti meŋ buuɲaata, kori i baloo maŋ i dimiŋ, malaayikoolu be a moosi la, i jalayiru be suu niyo domandiŋ domandiŋ bo la. Niŋ jalayiru lakureeta niŋ i bo la, a si naa a fo Ala Taala ye ko, wa aksar, wa ta'sir ala ummatil Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A si a fo, haa, Maari, i ye m bula ɲiŋ niyo muta la, bari i ye kiilaa mantoo naasindi baake, kaatu ɲiŋ mu salilaa baa le ti, ɲiŋ mu sunnaa baa le ti, ɲiŋ mu jakaboolaa baa le ti. Maari wo, niŋ i ko nuŋ ntelu malaayikoolu be a soto la n na daaniroo kaŋ, ite la Ala, ite la mansayaa ti. M be i daani la puru, wa yu'allifu bi ala umuratuha. M be i daani la puru i ye a siyoo lafaa n ɲe domandiŋ fo a si tambi ɲiŋ na. A soronte ŋa niyo muta, malaayikoolu meŋ be saŋ fata worowuloo to, i be kankulaaroo la. Malaayikoolu meŋ be bankoo fata worowuloo to, i be kankulaaroo la, i be a fo la jala sahibul humama. I ko kuntiyoo naata meŋ keta kuntii baa. Ala Taala be a fo la a ye, wa hum ibadus salihin. N na joŋo le mu ɲiŋ ti meŋ keta salihin. Faman ya'mal miskala zarratin khayran yara. Bari a ye kuu wo kuu baara nte Ala Taala maafaŋ na, n te a nakari la teŋ ne, m be a dii la le. Bari n suulata a la le. Ali n naa jaŋ fanaŋ tana ti kayira le mu. Ŋa arijanna dinkiraa kaari sotondi ate le ye. Ŋa dala kaari sotondi ate le ye. N lafita fo a si i miŋ Kawusara fanaŋ. N lafita baawo kiilaa naata, ate si tara kiilaa.